sroddhaban dayok dayika, Abhayadana Forest Monastery-tun bek sroddhaban dayok dayika unore umum hojpana aro poran boron moitri. Ecche mui video gan record gorongotte olode ekkan nuo video, Abhayadana Forest Monastery-t soromon obatte ole hi gora pore ei bisoy. Onekottun Abhayadana Forest Monastery-t soromon obar mone hoi. Hintu hingirine jogajog gorana, hingiri onagi, hedokke system-an, ei jinissan hobor no pande. Buddho Dhormo Songhor ashirbade ami July mas 2020 idu Abhayadana Forest Monastery porong ojje dori, se poredittun dorinei, 15-20 din porettun dorinei idu soromon bani dena se jinissan salu gojje. Ikkunu song Bhogoban Buddho Dhormo Songhor ashirbade Abhayadana Forest Monastery soromon ona ba idu ele je ekkan curriculum age, je ekkan systematic je age, ekkan discipline age, idu ele je soromon ole je hodokkani je amar time schedule baneye age, follow gora poregi. Ei jinissani denedi onek sroddhaban dayok dayika thega toijong sajek ba oringe agere ede agerettun onek adamottun onek gang iye gurinei sat muro parinei bocchono idu soromon obatte onegor sroddha ejon ejabot ami dekke. Senotte ami jokke jokke soromon banei dibong, edokke gurinei jokke ekkan iye guribong, 2-3 dino bidire, 3-4 dino bidire seat full oi, aro bej overflow oi jai, onek somoyot ami jaga di no pari. Te senotte idu soromon obatte ole hi gora pore? Duro ducchittuno je onek manuj ejon jara hono ama hai hure noi, sigune hobor pebatte ei video gan record gorongor. Sroddhaban dayok dayika, ecche ibot attobo point mui hoi dong, soromon obatte ole jigun tomattun hiyel gori suni thana dorkar. Ei attobo point mui ekko ekko gori tomare bujei di jem. 1 nombor olode soromon idu di babotte. Hiyanye ek babotte manuj jara gorib dukki, sroddha thanar poreyo, mone onar poreyo, icche thanar poreyo soromon oi no paron, gorib dukke tenga poije nei. Onek somoyot onek babotte manuj agon, soromon olegi je siyong de nagi se jinissen pojjonto afford gori no paron tara, jogei no paron ei babotte manuj. Edokke manuj gorib jarattun tenga poije nei, tara ekbaro siyong di no paribekke, ei dhoronor obosta oleyo sigunore ami most welcome gori, ami free gurinei magana soromon banei di. Se ek babotte, aro ek babotte sroddhaban dayok dayika olode jara contribution gori paron, jemon soromon ole siyong hana ei sei, haron hiyong do je ekkan dan dokkine ugure sole, sroddhaban dayok dayika dan dokkine ugure. Ei senotte jero babotte soromon un olakke jara iyettun amonor ekko soromon bei bondhu je hono ekko manuj soromon olegoi hebar tebar hiju contribution gori paron ei babotte. Senotte ei di babotte soromonottun, e soromonun jara hissu contribute gori no paron bejara dokke manuj, edokke oleyo tarare mor hojoli olode advance contact gottak tara amare. Haron group banei jokke jokke ami soromon banei di, serbo 500, tinno serbo 500 sobo ei dhoronor gurinei ami moddhe moddhe borei dide se dhoronor manuj. Senotte gorib manuj te bejara hissu iye gori no pare. Sedokke manuj ole hono hesitation feel no gurinei amar loi contact gottak. Na bile bhante loi contact gotte bile dorangor, lajangor, hon ekko bor manuj dhorim nahi bhantere hojoli guri dibo, ete more accept guribo, se jinissen noi. Hono ekko dangor manuj, hono ekko manuj contact gora no puribo tomar, directly mo idu tumi approach oi pariba. Senotte akke dhori advance hobor de, jahate group banei ami seat tomatte hali ragei di pari. Se ek babotte, aro ek babotte olode jara contribution guri paro. Ei pottom point olode. Te olode ami hokke soromon banei di. Sroddhaban dayok dayika, ami jokke sokke soromon banei no di. Onek somoyot mui bile sombare soromon omboi, mui bile budbare omboi de, mui bile beresudbare, te bile sonibare obo oi de, edokke gurinei onek somoyot manye hiyongot soromon ondoi. Ama idu siyan noi. Ama idu soromon obatte ole sombare, mongolbare, budbare jokke hoi ami banei no di. Ekko time pele de group gurinei ami banei di. Omuk tarigot bile ami soromon banei dibong, bile July 15 tarigot bile ami soromon banei dibong. Jattun jattun mone hoi nang register guri pariba, amar loi contact guri pariba. Bile August majo 15 tarik bile ba 10 tarik bile soromon banei dibong. Jattun je date-to suitable oi, te se date-to lonei loi homole homole ami soromon banei dibong. Sen ekkan ami internet-ot ba WhatsApp-ot, Facebook-ot, ama hiyongot Facebook page age, init ami circulation di. Senotte se date-to har hubo suitable oi, te July majo 15 tarik obo ne August-o 2 tarigot obo, iben tar suitable oide time-an jeinei se amar loi jogajog gotto, bhante bile enne enne gurinei mui bile soromon obar sang. Senotte ami ekko dibe hille ekko pocchuk ekko tochchuk guri soromon banei de, haron mui sange group gurinei soromon banei dibette, jahate amar sigedede judo. Iskulo satro jan hille ekko pocchuk ekko 2 maj pore ekko admission ole mastorunor sigedede hoito, Thik sedokke amonore sigede de hoito systematic jinissan no tai oi. Senotte ami soromon group gurinei banei di, jokke sokke ami banei no di, tarikko pelei rei. Te olode nangani hingiri register guriba tumi? Amar loi contact guriba. Idu soromon obatte ole sroddhaban dayok dayika nang registration gora pore. Karon ama idu onek manjor sroddha soromon obatte ede agerettun onek adamottun soromon ondi. Jokke ami date pele dibong omuk tarigot bile ek soromon banebong ole dega jai de onek somoy 2-3 din, 3-4 dino bidire full oi jai thai korso. Karon manuj jaga bore diye jei no pari. Senotte registration gora porede, amar loi contact guri erai. Jodi tui dara banda jodi ocche oi, ekkore bile doromoro oi ocche oi, determination gocchocche oi, mui soromon ombo edakkot. Ei dhoronor monanore jodi doromoro gocchocche oi, amar loi contact gor, bhante enya enya mui omuk jagattun enya enya soromon obar sang, omuk tarikkot more ekkan seat thoi di. Te bhante seat hodokkani hali age, age ne nei siyen sine sei, bhante te tore uttor dibo. Tui jokke confirmation pebe, oi, totte bile ekkan seat ragei di obo, sokkene tui idu soromon oi paribe di. Haron 20 jono jagat jodi 30 jon, 40 jon ole okto okto ejono manuj change gurinei ami jaga bore di oi no pari. Senotte je je seat-tan book gocche, se manuccho te confirmation pele te soromon oi pare di. Honokko dangor manuj, honokko bor manuccho contact gora no poribo moi idu ebatte ole. Tumi hulo mone, moitri, huji mone, sroddha mone, without hesitation mo loi contact guri pariba. Singiri nei. Jodi tui dara banda oi hocche oi, ei dhoronor jodi ekkan tor monanot doromoro oide oi, amar loi contact gor. Te olode bile soromon obatte ole pujo bajar bile hi lage, hedokke hi lagibo, hedokke ekkan jinis thai. Sroddhaban dayok dayika, amar traditionally jokke ami soromon obong, ami ekko pujo banei, jibere ami tara pujo, songho pujo, ei dhoronor guri hoi ami. Jibe ekko pujo banei, Mongol Sutro sunodeyo ami ibe banei edokke gurinei. Actually iben odo ekkan je tradition. Jokke ami je hono ekko guru thagurottun jenei, guru thaguro idu ekkan bidde sigibette je. Amonor monot puranot je ekkan juronot age tara hiju dan dokkine nidena. Thik ei dhoronor ekkan tradition, iyani gurinei mane ami ekko pujo banei bhantere dan guribette. Soddo aja hola hussel mena micche ba jen ekkan hiyongot hamot lagibo bhante use guri paribo. Ei hono ekkan jinis ei dhoronor iye gurinei guri pujobo saja. Jehetu group gurinei ami soromon banei di, doccho 20 jon jodi ami banei ditte oi, 20 jon jodi ami soromon banei ditte oi, ja ja bajar je jedokke pare, jar jiddur sroddha hulo capacity age, te bajar tajarani anon, bekkani ekkan jagat dole gari sajei sajai ami pujobo banei banai soromon banei dena iyegan oi. Te aro olode sebar aro hi lagede, idot hebatte habor subor. Jara Kamalanagar hai hure ei dhoronor gum jebar habor subor ei dhoronor ani paron, mojori habor subor aro batti ekko. Te ebo dokke gurinei bare guri jebatte ami jaro bidire hiyong, ama hiyongan. Senotte thebar habor subor jara jara Kamalanagar hai hure jara paron habor subor age, tara thebar habor subor gum jebar ba mojori ekkan simple gurinei indi ekko bedding anana. Jara Kamalanagar bare durottun sroddhai ejon, thega agere, tojongo agere, sajego agere, oringa agere, tara se durottun hene bedding anibak. Taratte no anileyo solibo, jodi possible ole, hai hure ole tara habor subor gum jebatte anibak. Te siyen olode sen. Aro ekkan idu ekkan jinis olode, ama idu soromon ole mobile use guri no pai. Iben ekkan amar niyom. Haron mobile use golle monan ugure ugure guri jedera guri thai, monan deep song tole song lungi no paregoi, spirituality gan touch guri no paregoi te puranano. Se jinissan ami dekke. Senotte at least 7-8 dinotte jokke soromon oye, tar mobile an ek guredi thoi eja puribo. Te mone hole gorot pele ejok ba idu ene bhante adot te joma dokke. Aro hudukko manuj, official dangor dangor manuj, hudukko manuj, bor bor manuj, high ranking ei dhoronor mane head of the department, SDO, abo hodo hissu dangor manuj ejonde, tara important ham thai. Sedokke manjore ami hi guri, time to time message check guribatte ekko time di, te bhante idu mobile an thoye, te bile very important message okto okto check guribatte senne guri ami hintu je aro di. Otherwise mobile idu allowed no. Sen ekkan, tar ekkan du biri hana, cigarette hana, dundu hana, ei je pan suguri hana, ei jinissan ama sidu allow gora no oi. Completely dole gurinei thanagi biri cigarette ei jinissani iye no gocche gurinei. Te aro olode, te idu ele ama idu ekkan time table age. Benne belle bondona goranar poredi ami bhabona guri di session. Te sei barayo aro Buddhist class 1 ghonta, 1 ghonta 45 minute, 1 ghonta edokke gurinei tinno Buddhist class attend gora pore. Andar siyong heya ekko Buddhist class obo 7ta, 7:30 gurinei, dibor siyong heya ekko Buddhist class obo 2:30 ba 3ta edokke gurinei somoyan sinei se. Te aro belle bondona meditation gorana poredi aro ekko Buddhist class oi ba dhormo desona oi ama idu. Iben timetable punctually follow gurinei guri ei jinissen gora poregi. Haron ami sede ekko manuj te sromon obar agedi te mod hok, hara hok, je gotto sat, 7 din jokke somoy nigilinei eje, 7 din ekko lamba somoy. At least 7 din bana siyong elo, gum gelo, siyong elo, gum gelo, 7 din pure parai gelo. Bana ranga haboran ure dilong, siyong elo, gum gelo, enne guri gela 7 din. Of course, mod hara hoi hoi adamot thana darane de jegong. Hintu at least 7 din very important, semba time. Bhogoban Samma Sambuddhor at least basic teaching hodokkani niti, adorso, discipline, jeniloi iyoal poroal suk obo, ghor giritti suk santi obo. Ei dhoronor jinis do hoi ekkan sigi jei parede, basic bondona, ekko Buddhist ole jini bondona ami benne bile guri, se jinissan do te sigi jei pare. Senotte ami sede idu sromon ole tattun Buddhist class ei dhoronor jinissani gora puribo. Te ittun janar poredi te dhorilegoyo beri sadhu sadhu, no dhorilegoyo do ami tare toda sibi hissu guri no paribong. Ittun janar pore dhormogan palile hoito hub sadhu sadhu. No goillegoyo do gorot jeinei ami tare pidi no pari. Ebar agedi te mod hok, hara hok, deng gorok je gotto sa. 7 dinotte jokke je discipline dol guri follow gurinei Bhogoban Buddho sikke hodokkani sigibar toge jittur pare ei jinissen ami sede. Senotte jokke pai sromon no bani no di ami. Jokke mui time di parim. Sromon obatte 7 din song eje tare hiju sigebatte hoi dibatte jokke mui time di parim, sokke te ami sromon bani dide. Ei sirebo mure dong, haboran ure dong, mor bile hamedi, baredi ham tam age, baredi guri guri agong, onek kisu ham age, ei 7 din hade gelakkoi iben no sin. Jokke ami nire sabi somoy di paribong, sromonore hiju sigei hoi di paribong, sokkene te ami time schedule sene se banei de omuk tarigot sromon banei di obo, edokke gurinei. Senotte timetable dole follow gorana. Aro ekkan jinis olode siyong bajibette ole poran bola ole je hono ekkan jinis habore. Siyong hingiri bebosta gora oi. Onekkor iben ekkan mane birat prosonno type, mui bile Rajib Nagorottun ecchong, Silchurittun ecchong, Parbattun ecchong, more honna siyong dibo, sitturo dur, hiyenne guri, hingiri sromon onbo, ei dhoronor ekkan jinis tai. Siyong olode jara Homola Nagoror ade haje pare para manuj, tara olode hi goron? Siyong jinissen edokke de. Jara jara gorib manuj, jara tara mane free gurinei banei se dhoronor guri banei de oi. Ami sen do haje alada temon ole hissu di no parong. Jara contribution di paron hiju nijo sromonno, nijo pobo, beibo, beiputto jokke sromonno yo hiju contribution guri paron. Siyong tiyong di paribak, sigunotte hi dokke. Sigun olakke jara jara paron, tara ekkan injep gurinei, haron idu haraga barayo volunteers balukko manuj lagon. Senotte enne gurinei tara ekkan injep gurinei guri hiyong do je dayok dayika tomar dan dokkine tara sole. Injep gurinei guri andar siyong hebatte tara 7 din 8 din je ekko sromon thebo. Injep gurinei guri te andar siyong hebatte tenga poije collect guri garai tara harakke adot di jan, sigun dan guri jan. Mane harakke ba volunteer-une bajar tajar guri aro hokke hi lage seni tara andar siyongo adjust guri don. Hintu dibor siyongo hi obo? 20-25 jon jokke ami sromon manei di, residence bhikkhu aro sromon agon 20-25 jon prai ondoi, volunteers milinei mili 30-35 jon ei dhoronor manuj jon. Sedok jonor benne ar dibucche sromonor bhanter aro siyong olode time to time lage. Dayok bile ekka deri olo, 12ta poredi olo, siyen no noi. Senotte hi oi, andar siyong yo idu banei pele, dibor siyong yo idu banei pele, manuj tele yo somoye bore noi je oi de bek hada hatti hije hije duk pande manuchun. Senotte andar siyong yo idu arrange guri garai rani ranai, dibor siyong hi guri ami Homola Nagoro ade haje jara agede family ekka ekko pare para family, sigunore ami hi guri, doccho 20 bojor mon oyon. O, 6-7 din thebatte ole ole sejjon, pajjon, tinjon gurinei, edokke gurinei biri biri ekko lunch sponsor gorana. Andar siyongo do idu hebatte tara tenga poije contribute gocchon, pele jeyon. Sen harakke volunteer-une iye goron. Te dibor siyongo bile tumi tinno sromonor guardian-e bile ejette hile lunch sponsor goro. Serbo sromonor guardian-e bile ba iye ejette hile pocchu bile lunch sponsor goro edokke gurinei. Karon nole somoy no huloi jebo. Senotte tinno serbo guardian, sromono guardian o family ekko lunch sponsor gorana ekjone bana ekbar. Helleyo de poribo tarar, pocchuo de poribo, tocchuo de poribo, senne noi, 7-8 dino bidire tinno serbo guardian-e ekbar dilekki, aro tinno serbo guardian-e aro ekbar dilekki. Hola ano, hola ton ano, tumi mone hole bigun ton ano, huju ton ano, je hono ekkan ton ano, at least sromonune egobaron heba pan para guri ekka ekka hole bada pai pogora gurinei ala jala anana. pujo ano ar sak ano, morij batti ano, bachchuri ano, je hono ekkan jano. Soromanune jahate bekkune at least egobaron heban para. Paile do volunteers-une yo ekka ala jala guri heban para. Ei dhoronor guri anana, siyen olode dibucche siyongo ei dhoronor guri. Te ekko manuj te duro durittun eje bile Homolanogoro ade aje ole jara paron sigunotte ei jinissan. Aro ekko manuj bile te bile durottun, te bile ui Ajasorattun, te bile ui Jonasurittun, te bile indi bile Nunsurittun, te bile Rajib Nogorottun te hengiri obo. Se dhoronor manuj jara pare para agon tara hi goron? O, dibor siyongotte ole jara paro nai, tara bile dibor siyong andar siyong ekkan ijeb gurinei tenga poije don, idu manage gora oi. Igun olakke dibor siyongot tin ser family-ye ekko, iye, family-ye ekko lunch sponsor ona olode, siyen olode Homolanogoro ade aje, jara ghor girittit honor je maintain gorodon, ei dhoronor guri se dhoronor manucchunotte. Iben olode siyong. Tara hi lagibo? Guardian ekko lage, sromon ode je guardian ekko ana nai, tara jibe sromon banei dibogi, hiyongot dan guribogi, edokke manuj. Burma, Thailand dokke jagat ekko manuj sromon olle hole tar ma, bap, mok, po, itto sodummo ekkore era bera nega mugo hudum dola guri ene sroddhai tara ekkore pujo guri garai sromon banei don didi dangor sroddha. Oneke gora pidit guri, edo pidit guriyo tara adamot, sohorot bongan edokke gurinei. Bor bor townot gora et loi berade hosto oinei dol guri gari sajei sajai itto sodummo bek ek loge jeinei jei bor bor sottot pujo guri garai te hiyongot tara ani de. Onek somoyot ama idu unfortunately hi oi, bappo soromono loi pobo hobor no pai, bappo soromono loi jibo hobor no pai de ole, bebo soromono loi bonnoi hobor no pai, aro ekko beye hobor no pai de ole, poboi soromono loi bap ma une hobor no pan de ole, edokke jinis ekkan dai. Jittur pare soromon odegoi, nijore hoj peye era bera itto sodummo. Jene je jara attend guribek siguno punyo padon, te jibe soromono loi sibere ekkan monobol, iben ekkan dol poribesh dega jai. Sette jara jara paron, suddu nole ekko guardian ba ekko somajje palle aro ekkore tara mone hole nege mok po saba itto sodummo bap ma bekkun ene huji mone dan golle siyen bej aro dol, aro punyo oi. Iben olode attobo point. Senotte aro judi hono ekkan janibe, tai sroddhaban dayok dayika, tumi ama loi contact guri pariba. Ejo, Buddho dhormoan sigi ami onek somoyot ham dhanda gotte gotte monan iye thai, osanti, e dhoronor jaguluk oi jai oi, jedera oi jai oi. Monanore energy dibette, recharge guribette, doromoro guribatte time to time, okto okto sromon ona oi dorkar. Sromon ona mane Bhogoban Buddho sikkean aro gobin guri palana oi, hobor pana oi, Buddhore sinena. Je manuccho Buddhor sikkean sinne, sibe Buddhore sinne. Jibe Buddhore sini, te Buddhor sikkean sini. Iben olode Buddhor upodes. Senotte sromon obatte ole Abhayadana Forest Monastery-t igun hoyekko point amattun hiyel raga puribo, monot raga puribo. Bekkunor suk ok, bekkunor mongol ok. Bhogoban Buddho dhormogan, sikkegan, pure sikkegan, bek poran bola mongolotte, pittimir suk santitte sidi porok. Ama Abhayadana Forest Monastery bek hiyongani ba dhormogan din din pudi udok. Ei Abhayadana Forest Monastery-t gom nang, sunang din din pudi udok, hono kolonko no lagok. Ei Abhayadana Forest Monastery-ttun dhormogan jate din din ami bek prochar guri pari poran bola mongolotte. Bek poran bola sugi odok. Buddho dhormogan prochar ok. Bek poran bola sugi odok. Sadhu, sadhu.